ɛ liɛŋ ɛ dit kä kuay jɛ mi jɔwdä mi ba liŋ kɛ thil ram mi ci ni ben. Okay. Rɛ mi dit ni. Ji̱ ram a kɛl ama ka inɛn lakin cäŋ a yɛ wee ji̱ ram kɛl ben. Ɛn a kulɛ ŋa̱c mi liŋ i̱ jɔwdä. Malɛ, malɛ. Ya, ɣän cɛ kɔn yiër. Ɛn ɛ cieŋ ni jɔk in social media. Ya, nyin kä thil ram mi ji̱n ben. Nɛɛnɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k lakin cä kɛ nɛn nɛɛnɛ ni ɣöö ci nɛ diɔ̱k ben. Kuɛ jɛ ŋu ci tuɔɔk kä telephone. Bä ki̱t malɛ. Sabah al khair, yes. Masa al khair. Good afternoon, ŋotdɛ kɔn. Riath ba ti kuɛsin. Yeah, cä ben. Di mi liŋ ɛn jɔwdä gɔaa, jɔwdä mi clear. Ya Rabbi, malɛ. Ɛ ɣän ɛ liŋ ɛn jɔwdä yɛn ɛ da̱a̱ rɛw di ci ben dɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ nya nyiet nya jɔk thiaŋ malɛ. Lɛrɛ jɛ ci kɔn ɣöö cäŋ dee raan gua̱a̱th mi jiɛ ŋotdɛ kɛ mi nhɔk kɔn kɛ ŋotdɛ mi ti̱i̱mɛ kɔn. Kɛ palnɛ kɛ kui̱ nɛnɛ kɔn. La̱rkɛ kɔn a dit. kɛn ɣän cä bä kɛ waath. Cä bä kɛ ruac Kuɔth ba la community duŋdɛ ɣöö bärɛ moc. Dee ba kulɛ ɣɔaa rɛy. Ti mi latkɛ ca Kuoth Nhial cɔl thi̱n kɛ ɣöö jɛn ca piny kɛnɛ nhial. Yeah, bä ben kuɛ lip. Bä buɔt ɛn kɛ ji̱ nyin bä duŋdɛ. Ya, ŋuɔ̱t kɔɔdin. Ti lat ti wä kä community dan kɔn Lɔw Nuäär. Ya, Bor cär kɛɛliw, la Biɛ State gua̱n dan diɔ̱k diaal. Ba raar kɛ gar kɔn. Go̱o̱rä jɛ go̱o̱rä nɛ la ba kä la video ka mi la rɛ bia share kä la share kɛ jɛ. Bia share ko ba garä ti ti ba ka kui̱diɛn ba kɛ wä cop. Cɛ kɛ min ci bi̱i̱r den ni kɛn ca ŋä cop a kɛn kä dɔ̱ŋ cikɛ pɛrɛn kä. Peter, malɛ, at Mathiang, malɛ ba. Yɛn a Sere Wazir, malɛ. Ya ba kɛ mal. Ya kɛ kɔ thaa wärɛ wä tekɛ 44 minutes. Kä Canada, kä run waŋ bä ni wä piɛn ni wäär kä Australia. Wɛ bakä. Kä Africa, I think, tekɛ thaa jɔŋni kɛ thaa ŋuan. Yeah, mɛ liŋ ɛn jɔwdä, ɛn a jɛ nyuɔth ɛ ɣöö liŋ ɛn jɔwdä. Cä ran ni Kuoth Nhial, ram mi ca ɣɔw bä Kuoth Nhial. Yeah. Di jaŋ gɔɔ malɛ, malɛ. Mal ma gɔaa. Piny ɛmɛ cakɛ Kuoth Nhial, kä nhial cakɛ Kuoth Nhial, amäni pääm cakɛ Kuoth Nhial. Cäŋ a ji̱n ti̱i̱ kɛ buɔ̱m nɛy kɔ̱c kɔ̱c diaal bä cakɛ Kuoth Nhial. Yeah, bä di̱t dä kap cuɔ̱ŋ. Mi cɛ wee mal te wanɛ bäth ram mi dee wee ɣi̱i̱. Lili, malɛ nyaŋ kɔc. Ya, ɣän ba raar kɛ, canɛ duth wurä ciɛ maar. Ba raar kɛ dirɛ mi liŋ ɛn jɔwdä, derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi liŋ ɛn jɔwdä. Ya, mi liŋ ɛn jɔwdä, nyuɔth ɛ jɛ ŋa̱th ɣöö nɛ liŋ ɛn jɔwdä. Ɛ gɔaa. Sometimes na ruac bä yirä lath kä mute mi na dul ɛnɔ. Kɔn nɛy ti kɔn in kui̱c nɛy ɛn technology. La ben ji̱n tuany ni yɛ wiaa nyuɔth ji̱ bi a tuany gua̱a̱th mɛn bi yuɔr rɛy rɛy. Ya, mɛ cɛ wä wee ciek däär ɛmɔ la ti̱i̱ni däär baaŋ gua̱a̱th mi thil mi ŋäc yi. Ya, mi liŋ ɛn jɔwdä yɛn nɛy ti ci ben ti, yɛn nɛy da̱ŋ dhieecä ti. Nyuɔth ɛ jɛ ŋa, Michael malɛ. Kän yɛn ba yɛn ji̱ Australia. Thank you, Michael. Thank you, thank you. Kɛ tin diaal in kɔn la jäŋä. Sometime ŋän liɛŋä thok ja̱a̱n thil i̱ ɣöö dee ruac kɛ jɛ kɛ ɣöö la ba na tekɛ kɛl, na te cieŋ cieŋ. Ci ŋäc jɛ kä nyamä gɔaa mi ci ruac, ya, ci lɔcdä tɛth, Kuoth Nhial puɔth ji̱. Yeah, thank you. Kɛ gɔaa ni wä ba ti gɔw ni kɛn bakɛ nyuan nɛy diaal kɛ. Yeah, ɣän ba raar kɛ gar kɔ, kɛ gar kɔ kɔn, community Lɔɔkä. Ci la Lɔw diaal. Ala gön. Nɛy la ji̱ Wuror ciɛn dak tin tɔt kɛnɛ Gabal ti tɔt. Ko ca bi map ni yɛn nɛy diaal kɛɛl. Dee bɛ raar i̱ cäŋ ɛ kɛ duŋ ta̱a̱ dɔɔr duŋdɛ ɣöö nɛ cä ci telephone ni cɛ jiääk. Ca lɛ bä la̱t ni kɛ ram ɛ lät jɛ. Taban ti la̱t kɛ gölä, lät kɛ gaat. Ca la dee nyaadä cɛ lɛ jiɛn ni wä ni ka Africa mëë cɛ lɛ luny jɔw telephone ni jiääk tɛ piny ɔn la liɛŋ ni telephone ni mëë cɛ ben cɛ kulɛ bä rialikä. Cɛ tet ti yar a gä cɛ kulɛ luɔc jɔw cɛ kulɛ luny kä social media. Cua bi rom ni kɛ duŋ ta̱a̱ dɔɔr. Pan bä tɛkɛ video mi yɛ jiɛ. Mi ruac gaari thi̱n wäl nyɛ, ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ gar kɛ to̱l ciɛ. Cuɛ cua wäär ciɛ ɣöö ca dee lar ɛ ɣöö ca dee bä raar kɛ yom la̱a̱t kɛ ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ ni diaal kɛ nyin kɛ Kuoth Nhial. Cuɛ cua wäär. Ka yɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bä bä raar kɛ ɣöö ca wä pal luny lä jɔw cuɛ cua wäär. Dɔ̱ŋ dee pɛrɛnɛ kä tin dee wä jak kä raath jɛ dee raath ɛ bɛ cop ni kä gaari ciɛ mëë ci video ni kiɛn a cop. Jiök gaari ɣöö nɛnɛ bä raar kɛ diɔ̱k gaari kɔt tin kɔn ben ni kä Ta̱a̱-dɔɔr Kueth, bɛ kä gaari da̱ŋ diɔ̱k tin te kä wa̱a̱t ci ruac kɛ wenidiɛn ka yɛ lɛ tit ɛn gua̱a̱ndan. Kɛ ɣöö riet diɔ̱k tin nhiam tin cä liŋ cikɛ lɔcdɛ cu lo̱k ka̱n thua̱a̱n ɛr ka yɛ lɛ tim. Kä Ta̱a̱-dɔɔr bä ka̱n ɛ thup bä kuɛ gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n. Riet rɛw kärɔ bä mëë cäkɛ yo̱o̱ liŋ bä cikɛ lɔcdä dui̱r. Ka lɛ ŋut mä ta̱a̱ kɔrɛ. Ko jalabä jɛn ni i̱ juɔp i̱ ba̱ny mi nuanu. Ɛn warɛga puɔ̱nydɛ wa la jɔɔy ni tukädɛ ni nhial. Min ciöt ya gua̱r thi̱n biey ŋa̱c ɛ ɣöö ciɛ ciötdu. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ community nuäärä min dan in ci rɛ yar kärɔa. Thil ram bi ɛ lar i̱ bɛ rial kä community nuäärä. Already canɛ duth canɛ jiɛ. Community da bä kɔn Lɔw bä thil ram bi ɛ lar bä bɛ luäŋ bä. Already cakɔ duth jiäkä wä cakɔ pɛy kɛ dup ti gööl. Riet da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k bä kɛ lar gaari. Wäl nyääk a dämaar. Taban ci naar bi tɛɛ. Ɛ gat dhɔaara. Gua̱a̱th ɛ dieth ŋa thi̱n kɛ ca gua̱a̱th dieth thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th nɛy thi̱n payamda mɔ tɔt. Lɔk ji̱ wurö. Ca kuɛn kä Pathai. Wiɛr rɔɔdɛ ciɛn da̱ŋ lakin tukdɛ gua̱a̱th ɛ ba thi̱n la bä Gawar. Ɛ ɣän nyal kä ci kä yio̱o̱t. Ti cuk lɛ wän dhɔr ciɛ mandɔɔŋdiɛn. Kä ŋuɔ̱t ɛmɛ ŋa̱c yɛ kar ciɛ ma̱a̱rä, kä ŋuɔ̱t ɛmɛ ŋa̱c yɛ ji̱ ma̱a̱rädä. Wäl tin lat yɛn kɛ ɣöö lar jɛ ɣöö nyɔk i̱ riet ma bo̱o̱th dhɔl i̱ danɛ cɛ lar ɣöö nɛ i̱ yɛn Lɔw puɔ̱nykun yɛn supporter i̱. Yɛn supporter i̱ thil nɛ a i̱ ɣöö ma go̱o̱r nɛ rɛy Lɔw kä yɛn supporter i̱ a i̱ ɣöö i̱ wi̱i̱ ani dɔk. I̱ cär kɛ mëë ca lar ɛ tɔ̱ mi̱th ma bo̱o̱th dhɔl. You okay, wäl? Gɔaa i̱ puc. Ɛŋa dee jiɛn rɛy ciɛn da̱ŋ ɛnan ɔ kiɛ ram mi te kä ciɛn päl kiɛ rɛŋ gua̱ndan kä muɔ̱tɔt mi dee jiɛn ɛ dee ɣööthni dɔk dee i̱ ba̱ny dhɔr ɛnan. Kuay jɛ. Kä kuay jɛ bä ɣöö ji̱n dee ruac kɛ ruac ɛmɔ yɛn ɛ gaari. Taban la wa ruac nakɛ dieel. Yɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛŋäni la bɛ dieel. Gat kɛ to̱l cieŋ yɛn gua̱a̱ bɛ thi̱n. Ma ŋän la bä piɛth ɛn gua̱a̱ nan ɛn piɛth yɛn thi̱n. Kä ca lɛm bä ŋa̱c yɛ background kɔn Lɔw gua̱a̱ diaal kɔn bä kɔn thi̱n. Ciɛ mɛn cä yɛ jiök ɣöö cia bɛ lɛ wä liŋ ni ɛ ca wee ɣän ɛ ŋän nyal kä yio̱o̱t. Kä Pangak kä rɛw. Kɔ la nya yio̱o̱t ta̱a̱ dhɔr i̱ cɔl i̱ Kuacdɛŋ. Mi loni ɣöö nɛ payamdɛ ɛ muɔk go̱o̱k ŋa̱c i̱ jɛn dhɔr ma kɛɛliw. Waynä kä waw la wa̱a̱ thi̱n anɛy ka jäl mëëdan kɔn maar. La bä nyal kä cien teny. Bia ŋa̱c inɔ bi thil gua̱a̱m bia thil gua̱a̱m bia ŋa̱c lɛ wä thiec thi̱n. Wäl ŋäc iŋä ɣän nya cuɔl nyan cath nyääk ni ɛn dhɔr nan dhɔran. Mi ruac ni yɛn ɛnɔ kä wa mëëdan ɛ wa kɛn dieel pa̱ny kɛn kun a la ɣöönh kä kɛ. Kɛ bi na ben cieŋ rɛydiɛn. Tɛ ja̱a̱ŋ dia cieŋ rɛydan. Ba ben jiɛn yɛn dieel wi̱i̱ cikɛ ben ŋɔaŋ yɛ ben cieŋ yɛ kɛɛl kɛ cakɛ welcome cikɛ ben cieŋ yɛ kɛɛl ci ka dieel yɛ kɛɛl. Tämɛ ruac inan in kuëëni thi ram dee mɛr jiɛn rɛy ciɛn da̱ŋ inan. Ci luk ba yɛ dee mɛr ba̱ny yɛ rɛy ciɛn da̱ŋ inan. Ci Marial Gatluak dee mɛr ba̱ny yɛ rɛy ciɛn da̱ŋ inan. Kɛ ɣöö cɔl yɛn Marial i̱ Malaysia. Malaysia ram mi ca kɔk yio̱w. Mi muɔc kɛ yio̱w wer ko̱rɛ Malaysia jɛn ji̱n. I don't know, into gadin tas ma wa ja dä kep la yɛn ka ŋäc di kɛ ciötdɛ tɔ. La yɛn ka kula liŋ di. Kuec jɛ ɣöö ku yɛn min ci ma duŋ gua̱n bia wä kam jɛ bia mi la duŋdun bia woc kä yɛ bia wä kam ram. Malaysia ram lath kɛ ko̱o̱r mi thil mäyɛ la muɔc kɛ ni tëtdɛ kɛ wer ko̱o̱r. Kä ɣän ba dual la ba puɔcɛ ba ɣän nɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn pac jiɛn kä IO. Tëë kuɛ̈ɛ̈l a tuɔɔŋ IO yɛn. Ciekɛ ji̱n wäl nyääk. Buɔ̱mdu kɛ diw cɛ thuɔ̱k kä IO. Ni mëë ti kä Maluth kɛ 2013 ci ti thi̱n. Walɛ ci bä ruac ɛ la diɛl dhuaar in cɔal i̱ a ji̱. Kä mëëdan ciɛ ba̱ny piny. Tëëkɛ ram mi tɛth dhol kɔ ti ci ruac mëëdan. Kä Katum cikɛ kulɛ wek te ɣɔw muɔ̱tɔmɔr wä thani la moc inak kɛ bo̱thakä ni. Te ɣɔw muɔ̱tɔmɔr la lɛl kɛ mi thilɛ ji̱ bo̱thakä ci bi wä rɛy. Cɛ däk kä wilaya ni. Cɛ dhol ɛmɔ cɛ cuɛl ɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m la wi̱c rɛy ɣöö la wä rɛy kɛ ciöt nɛn ɣöö kɛn cɛ lo̱. Ciɛ ɣän la wa rɛy kɛ ciöt raadädiɛn la wa rɛy naŋ ni ŋa̱ ram mi jäl nɛy kɛɛl. Ciekɛ ram mi, ciekɛ mi la jäl kɛ kɛɛl kɛ kuäär Haras la naŋ ɣä cieŋ mi cɔal i̱ nyan ciek nhial mɛ ji̱ dɛ nyam, nya ja̱a̱n i̱ buɔɔr. Jɛn jɛ kɔŋ a kuäär mään tiaat kä wilaya Juŋlɛ. Mi jɛ ben dɔ̱k kɛ duɔr wunä. Bɛ ŋä bɛ naŋ rɔ kɛɛl ca ŋä la thiec kɛ Buthath duan ni go̱o̱k ɣän thil ŋä Buthath. Ci gar maar ɛmɔ yɛrɛ go̱r Buthath kɛ cɛ la wɛrɛ ithi ram la naŋ jɛ. Mëë cɛ ben cɛ dhɔl diɛn bɛ jiön nɛ a kuɛ nhɔn ni ɣöö ba yɛ kua̱n nöŋ nɛ kɛn ci Buthath dee yɛn nɛn ɣän tämɛ ya̱r raan guɔn tämɛ rɔ thɔni. Cuɛ kulɛ wen nɛ gurɛ pay jiɛn raan bi ciek ram pay bɛ raar puɔkä kä pikɛ nɛ kööt kä bɛ wen nɛ ca thuɔ̱k puɔ̱. Ɛ jɛn kulɛ ciën nɛ wäl pay jiɛn kä ɣa̱c ɣöö. Ɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö mi di̱i̱t. Mi tëëkɛ mi la jiäk kä ɣa̱c ɣöö ciɛ jiɛ. Ciɛ tɛɛr. A ji̱n ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛɛr inɛ. Cɛ kulɛ ben wäni ɛn ɛ tɛɛri. A ken wuɔyɛ riet mi cɔal i̱ ɣöö nɛ i̱ wi̱i̱ a dɔk. Yɛn support tɛt i̱ ɣa̱c ɣöö. Ti ram bi jiɛn bi wä kä dɔk. Banɛ rɔ ri̱i̱r riɛn rɛy lɔɔkä mi nan. Ca lar a jɛn gat dhɔl mëëdan. Tɛmɛ ciɛ ben nyɔm mi nyääli jɛ la rien mi gɔaa. Ya cim bakɔ lar yɛ bakɔ jiöni yɛn nɛ wiaa. Ko ca na jiö ɛ Baibol ɛ ɣöö nɛ ɛ lät jiäk ni ŋot kɛ mi lät ɛ jiäkɛ. Kä gua̱n cuŋ ni ŋot kɛ mi lät ɛ cuŋkɛ. Ko wa ba na bɛ luk luk ŋɔkɛ cakɔ luk ni yɛ lueekɔ ni yɛ. Cä bi ruac ɛ gat kɛ Töl Ciël kɛ ŋäc yɛn gua̱a̱th bä ciɛn Töl Ciël luɔ̱ny thi̱n. Cäŋ däkä jɛ rɛy lɔɔkä mi nan cä dee mɛr bɛl. Dee kulɛ bɛl nɛy dee ca nyuɔ̱ɔ̱r. Tëë ca mat wi̱c. Ciɛŋ ɣän mi la bä wut mi cä rɛy ciɛn pälkiɛn nan kiɛ rɛy ciɛn ca̱r ko̱ŋ nan cä wä tuɔɔr duɔ̱ɔ̱r. Dee bɛl ikɛn ciɛn ca̱r ko̱ŋ ɣän kuɛɛkä kɛ. Ba̱a̱ rɛy lɔɔkä kɛ kɛ. Cä bä ruac jɔɔdɛ lo̱ŋ. Jiön ni yiëë ɣöö ni rietkun tiɛtdɛ kɛ. Tiɛtdɛ ɣöö bi na i̱ ba i̱ support tɛt ɣa̱c ɣöö kä wä dɔk wä yɛ wi̱i̱dun. Nööŋ ni dɔ̱diɛn. Ca wal ka käp cia luny thi̱n, ca wal ka käp cia luny thi̱n. It's okay, gɔaa bä. Makɛ yɛn ji̱ dhɔaar. Lakin min tɛɛr yɛn ŋäc yɛn tharɛ. Kuec jɛ ɣän ni yɛn pua̱nykun min tɛɛr yɛn ɛ kän yɛn ɛ liŋ. Ku kä lɔwdi kɔn ti te rɛy lɔɔkä kä kɛ jiɛɛn a bi wä kä Jubɛ. La bikɛ makɛ ni kɛ Murle ni kä cia kä ti ciɛn kɛ luäk ci ji̱n mëë ti kä wa̱a̱ ca nana. Wula nɛ bɛ mi jɔɔc ɣöö bi mi wä kä bi loc kä a ji̱. Mi la nak a naath ɛ jäpɛ kä ci kumɛ jɛ ri̱th thi̱n. Kä bɛ la ŋɔaak mi ci jäpɛ la cuuc yɛ kɛ näkda bia la bɛ la ɣönh bä ɛn kumɛ puɔ̱nydɛ. Bɛ lɔ bɛ nyɔk ɛ näk yɛn cia liŋ ɛn inan ɛn go̱o̱rɛ kä kɔ mi go̱o̱r rɛy lɔ kä cia ŋa̱c ɛ leŋu. Yɛn nɛy yɛn lɔwdi kɔn la bee la̱rä kɔ lär di̱n ɛ ɣöö min go̱o̱r kɛ jɛn ɛn. Mi ɛ duŋ kum ba ka̱m kumɛ. Ɛ ɣän ɛnɛ tɛt yɛn mi kui̱ yɛ rɛydɛ. Ko dhɔr in cuɔth yɛn ɛ dhɔrun. Ciɛ ji̱n wäl nyääk kɔŋ nyɛ tok ɛ cuɔth muɔ̱ɔ̱t tɔ̱a̱t ku la dhɔrun. Mi tɛt i̱ gɔw lat ɛ ɣän muɔ̱ɔ̱t tɔ̱a̱t lat kɛ dhɔrun. Kɛ ɣöö ca i̱ bɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn cia gaatkun cia kɛ lo̱k. Ci yɛn lɛ kɛɛr kɛ future gaatkun. Kɛ ɣöö kɛn gaat ikɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ gaatkun. Ci yɛn lɛ kɛɛr kɛ future gaatkun. A jɛn kulɛ te, a can kilɛ thil ram mi bi rɛ yan a kɛ wuɔk a yɛ bä bi yɛ luee. Kɔn nɛy di lo̱k ni gaat jɛn ŋa̱t dee lɛ wä luee ni kɛ mɔ. Lakin bakɛ yɛ jiɔ bia jäny tekä. Ɛ biɛ mɛ ma riɛr ɛ ɣä South Sudan ɛ bɛ rɛ kuɛr kui̱ kɛl. Bia jiöödɛ kulɛ wä nɛn. Kɛ ɣöö mi dɔŋni rɛy nɛɛniku ti ca yi luth ɛ kɛn. La gɔaa ni ɣöö ci li̱w. Ciekɛ mi nɛn yɛn a bɛl liɛɛrɛ te kɛ rɛy nɛɛni kɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱th jɛ kɛ ɣöö lätdɛ kɛ benefit diɛn ɛn community Jiɛɛŋ. Ŋa̱th kɛ jɛ. Lakin yɛn di̱t ɛ ti mi wiaa wä dɔŋ cäŋ kɛɛl ɛ ŋa bi yɛ ŋa̱th ɛ. Gat dan diɔ̱k tia thuɔ̱k kä yɛ. Jiɔ yɛ wiaa wä nhiam kɛ latdun. Kɛ ɣöö cia mɛ. Min rɛwdɛ ɛ duŋ wurɛ mi cɔal i̱ la ciötkun a ruec gaat maar kɛ ɣöö ci na lɔcdiɛn cɛ cuɔl ɛ cuc kɛ yɛ. La ruec kɛ mäni ciötkun. Tay Dɔr Kueth. Tay Dɔr Kueth mëë tɛkɛ IO. Ca lätdi kä loŋ, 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 loŋ. Kɛ ɣän cä la bakä social media loŋ mëë dan, lakin la guɛyä kɛ. La guɛyä nɛy di lät. Tay Dɔr Kueth ca lätdi kä. Thank you. Ya, yi ciöt tiɛma. Tay Dɔr Kueth ca lätdi kä loŋ, loŋ kɛ ciöt IO. Ni ɛn dhɔr kä Canada bä ya lätdi kä nyam cɔal ni nyɛ yieen lul kuɔth cɛ lätdi kä wär ɛn cäŋ däär. Amäni mëë cikɛ däk piny bä cikɛ jiɛɛn. Cɛ wä kä Kitgwang. Mëë ci gat duel mëë cɛ tekɛ issue kɛnɛ gat Macar. Cikɛ däk piny. Tay Dɔr ram kɛl mi ci wä kɛɛl kɛ ji̱ Kitgwang. Cia nɛy ti ŋuan ni kɛnɛ lo̱ŋ kä yɛ Nuääri cia kɛ luuth. Kä delegation kä Kitgwang. Ci Nuäärä li̱w kui̱ yɛ bä na thi̱n. Ci Nuäärä li̱w kui̱ yɛ te yɛn thi̱n yɛn ji̱ pek Kitgwang. Ka̱n Kitgwang ka yɛ support, lakin mi ca wee lat kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ go̱o̱r kɛ yio̱w ɛ community la yuɔrä. Kɛ ɣöö mi wä na lä na community mi ɛ ben ɛ community ɛ ri ŋa̱ ram kɛl ɛ community. Bä lät. Lakin ka̱n tekɛ supporter kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɣa̱c ɣöö ɣöö nɛ wee di kä ŋu jiäk thi̱n ɛ ŋa̱cɛ jɛ. Kä ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nɛ mi wiaa wä ŋuam bä bi na wä jiɛn bä bi rɔ nyɔɔc jiɛn kɛ ɣöö yɛn Nuääri ku ja̱l i̱ yɛn wuɔth ni party ni. Thilɛ party kɛl mi käp yɛn rɔ thi̱n. Ca i̱ lätdi kä lo̱ŋ bä. Ji̱n ɛ ruac cäŋ ɛ ɣöö nɛ i̱ cäŋ bakɔ ben kä köp bi nɛy ɛ waŋ ɛn tiɛɛr go̱o̱l. I̱ kä bak thil ram bakɔ päl amäni ciek amäni nyal amäni dɔaaŋ. Ciɛ mɛ ca lar. Ɛ wut cɔal i̱ Johnson Olony. Ɛ wä wanɛ ɛn täämɛ thilɛ a juth, thilɛ gat, thilɛ ji̱ dat. Gat kueek kä cu riɛl lar riet ɛmɔ kööbɛ dhɔrun. Kɛ nɛy diŋ dɔɔŋ wan näk ɛ ji̱ wal gak ɛ ciɛ muɔɔri. Kɛ nyier in kɔn wi̱i̱ ni bä kɛ nyier muɔɔri kiɛ kɛ mändä muɔɔri kiɛ gat nyi muɔɔri. La lat yɛn di̱en mi dee raan luɛŋ kɛ ɣöö riet in kɔn tin lat yɛn kɛ gua̱a̱n i̱ ɣöö tɛ̈rɛ ko̱run bitdä. Already ci ma yi̱ŋ käp ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö bi naan nä. Lakin cu ilɛ rɛp kɛ riet. Kɛ ɣöö riet in bɛ lar bɛ rɔ luɔc ji̱. Kööbɛ dhɔrun. Cia nyierkɛ bi nä kɛ ɣöö kɛ nyierkɛ tekɛ gaat manikiɛn. Kɛ ɣöö ji̱n payamdun ɛ Walgak. Kɛ ɣöö ɣän la bä raan bä dhɔr mɔ kɛ ɣöö ɣän yiëër rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ ŋä kaar jiäŋä. Lakin nhɔakä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛl kä Katum cakɔ te kɛl la Junubin thil mi ci nɛy lɔ kam ni kɔ. Ɛ ɣöö bi naan rɛ bɛ lɔ bɛ tuɔk kɛ ɣöö Junub jɛ mi ben. Cu riɛl lar kɛ riet ɛ dan ɛ ci nyuur wi̱i̱ kɔam kä jɛ ruac ɛ kɔn lar ruac ɛ ji̱ bä ɣän ɛ ɣän bä lar cuɔ i̱ jiö Bul Cuɔl Yakuac. Ëë ca jiök guut nyanyin i̱ ber kä Köpɛ. Ɛ Garga̱a̱y. Ci Bul ɛmɛ nä Köpɛ ji̱n bä mi wi̱i̱ wä loc jɔw bä. Bi Bul jiɛ. Kä bi gaat in kɔ̱kiɛn bikɛ jiɛ. Thiri cikɛ gɔw ɛ kɔn. Kɛ mi laari jɛ thilɛ nyam mi ba päl. Kɛ ɣöö cakɔ jɛ ŋa̱c la bɛ deeni. Kɛ nyam ɛ ci mac käp cäŋ ɛ ɣöö nɛ mi wiaa luny jɔw. Mäni kɔn nyier bä bakɔ mec bakɔ ka̱n. Cia nɛn kä Eritrea mëëdan mëë go̱rkɛ dhɔriɛn ci nyier wä dee yɛ. Cikɛ mac kap. Cia nɛn bäkɛ Wurumani. Ana maarip yɛn pär yɛn wänä diɛn. Thilɛ yɛn nɔl i̱ käl pi yɛ duŋ siasa kä kiɛ käl pi yɛ duŋ min tɛɛrkɛ. Thilɛ yɛ subject. Duɔ̱n ɣöö ca i̱ jiö i̱ wer. Bi yo̱w wä. Ci lɛ thiec i̱ ŋu wa lɛl. Kä sabab ɛ lɛ ŋu. Ɛ tämɛ ci wa̱a̱ ram mi ci ɣa̱c ɣöö ciɛ lo̱k ɛ nɛɛkɛ Kitgwang. Ci ɣa̱c ɣöö Kitgwang la wä nyɔk bäny piny. Ci lɛ wä joor. Ŋa bi ŋäthä cäŋ aniɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ci mɛ ya la̱t i̱ cäŋ anɛy dee kɔn ni köp ni ɣöö jɔ̱ɔ̱n ji̱ raan ɣa̱c ɣöö. Yɛn nɛy diaal ɛ cia na näm mëëdan cia loc kä ɣa̱c ji̱ in tämɛ kuayɛ lɛ cuɔl yɛ ɣöö bɛ yɛ luɔny ko̱r kä wayɛ wänä. It's okay, yɛ nɛɛkɛ yɛ kɛ cuɔl lo̱o̱n ɣöö bɛ yɛ bar kɛ ta̱a̱ 5 nan la cuɔl kɛ ram mi ci la näk kɛ ram mi ci nɛɛkɛ li̱w. Cɛ jiök wiaa ɣän na rɔɔdun. Kɛ ɣöö tëë ni nɛy ti ni bä kä kɛn ja̱a̱ŋ. Ruac na kɛ kumɛ. South Sudan ɛ dowla. Thilɛ gua̱a̱m ba luɔc thi̱n. Ban ruac kɛ ɣöö ni ɛn kumɛ min te rɛy wec. Ca kum mi jiɛ, ca kum mi kuth ɛ ca. Jɛn gua̱a̱m ban ruac thi̱n. Tɛ ja̱a̱ŋ dee a cucnä. Tɛ ja̱a̱ŋ nɔŋ cia nɛn kä social media mi ruackɛ. Kuäär, kuäär, kuäär Muthɛ, kuäär malɛ. Kuäär mi gɔaa, long time, long time, kuäär. Welcome. Cia nɛn bä kä ja̱a̱ŋ kä social media tɛ nɛn i̱ lo̱k jɛ ni nan tuɔɔk. Kɛ nɛy ni nhɔakɛ jɛ ŋuɔ̱n nɛ. Yɛn na li̱w. Ram in thi gat in gua̱a̱nan. Ta̱a̱ dɔɔk ni gat wumɛ no̱o̱ŋ Uganda no̱o̱ŋ kɛ te nɛn ɣɔ̱kiɛn. Kɛn te ji̱ raar ti kuɛl ben kueth te ji̱ raar i̱ kä la ko̱r a moc kɛ ca jaak kä lɛl kɛ la ŋuk kɛn. Ji̱ raar thilɛ ko̱r moc kɛ ca jaak, lakin mi cuc yɛn ciekɛ mi yi cuc ca yi luäk ji̱ raar. Ɛ walɛ cu lɛw ruac ji̱ raar i̱ ŋut dee nɛy te luäk. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔ jiɛ yio̱w. Kä kumɛ Salva Kiir. Tɛkɛ ram mi kän yio̱w ji̱. Ɣän ɛ gaat wec lɔɔkä tin kɔn ruac däär wec lɔɔkä. Tiɛtɛ ti kɔn lat yɛn kɛ. Ko yɛn ruac yɛn a tam tam ciek kɛ wut nan cɔal i̱ Ezekiel Lol. Kɛnɛ i̱ diaal bitkɛ ka bitdä. Ɛn Gulaŋ mɛ ca bom i̱ dan kɛ riey nhial. Ɛ ɣän i̱ kän yɛn gat i̱ kɛ nɛn cikɛ bä raar. Bɛl kɛ ŋu kä lɛl kɛ liŋ kä kueth kɛ kɛ lɛl ɛ bakɔ yɛ lɛl nɛ kä bakɔ yɛ nä bakɔ tiɛɛr gol i̱ waŋ. Ji̱n di̱t i̱ wä tiɛɛr gol ci wä ro̱l buny. Mi wi̱i̱ wä cɛ wä tiɛɛr gol ma ci buɔ̱ny ciɛ dɛp. Ni ɛn guuri Salva Kiir thilɛ jɛ luɔ̱ɔ̱k. Kä ŋäcni ɣöö cɛ räth bä riet ëë ci lar. Ca rath ro̱l buny bä ɣöö ɛn dee Salva Kiir ɛ jɛn bɛ tiɛɛr gol ben cuath. I̱ bɛ waŋɛ a ba ŋɛth wec mi dee ji̱ kɛ thi̱n. Ya cɛ gɔaa gɔw yɛn cakɔ yɛ nɛn. Wiaa ni gɔaa nɔ wiaa määth. Ruac jɛ kɛ ɣöö mi ci yɛn ruac. Dee nɛy ŋa̱cni ɣöö puathkɛ ni yɛ. Min kuɛ ruac i̱ täämɛ kuakɛ yɛ nɛn kuɛ ruac i̱ ciɛ mi ruac gaari. Pan Ruac yɛn cakɔ jɛ ŋa̱c yɛ ɣöö ca puɔth ni yɛ ku yɛn ruac yɛ puc ala mi ŋäc yɛn ni jɛ. A ɣän nɛnɛ ɛ yaŋ dɔw malɛ. A ɣän tay dɔɔr kɛ gaari da̱ŋ diɔ̱k ɣän cä yɛ jiök ŋäc yɛn gua̱a̱th inan in be ma bo̱th min be wur cɔal ni gar kɛ to̱l ciɛ thi̱n ala ciɛ to̱l ciɛ luɔ̱ny. Bi ŋä thiec ŋa̱c kɛ di ɣän ŋän nyanyal cieŋ kä tut ni ɣän laŋ ken dan ŋa̱c kɛ. Nya bi jɔac ca kuɛn ɛ gat waydä. Nya bi jɔac to̱l ciɛ. Ɛ ɣän raan wädä. Piɛthɛ kä wa̱a̱t. A jɛn lar jɛ ɣöö cä bi ruac kɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛ ɣöö gat kɛ to̱l ciɛ. Ben jɛn läkä. Mi tëëdɛ yar kɛ diëël mäni jɛn bärä mathin. Kuɛ wänä kɛ wä guamä kä yɛ. Banɛ kä ti kɔn la guɛy kɛ tin kɔn tin ruac kɛ na kä social media, Riɛk Macar, Riɛk Macar, a guɛy kɛ cɛ kɛ get tired kɛ duŋ Riɛk Macar. Mi ci wee wi̱i̱ guic ɛn nan näk nan täämɛ tɛ puɔ̱ny Riɛk Macar. Kä ciɛ yɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ca Riɛk Macar yiɛn. Lakin kä ɣöö nɛ cɛ tɛkɛ, tɛ gar mi ci ruac ɛ ɣöö tɛkɛ mi cɔal i̱ mental issue nan ala mental issue jɛn tɛ darjat. Tɛkɛ mi lɛm kɛ mi tɔt kɛ mi pek kɛ wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö jɛn jɛ kɔn tɔmɔ ta̱a̱ kɛ Riɛk Macar la kɛ raan ni̱n bɛ wee Riɛk Macar. Kä Doctor Riɛk min tɛ rɛy kɛnɛ nɛɛkɛ ni kɔn kui̱c kɔn mi cɛ yar. Tɛ mi canɛ dee bɛl jɛ bä lo̱ŋ kɛ ɣöö ciekɛ yɛn nɛy dee kɔn tëë cia wä rɛy lo̱ŋ. Mëë ca Doctor Riɛk mëë ca bɛ naŋ kɛ mal. Kä nɛy dee naŋ kɛ jɛ kɛ nɛy dee a muc kɛ yio̱w cië mɛ ca yɛ kɔn tämɛ wi̱i̱ a naŋ naŋ. Ɛ mal mi ca kɔk kɛ yio̱w ɣöö nööŋ ɛ Doctor Riɛk a bä rɛy. Kɛ ɣöö mi wëë te raar thilɛ gua̱a̱m bakɛ jek jɛ. Kuanɛ jɛ agreement ɛmɛ, pɛk ɛmɛ kuanɛ yɛrɛ lɛl. Ruac kɛ ji̱ IGAD kɛ ɣöö ji̱ IGAD go̱rɛ ni yio̱w bä. African Union go̱rɛ ni yio̱w. South Sudan thilɛ car mi dhɔl ba ma la thi̱n, thilɛ riey nhial mi gɔaa ba ma la thi̱n, thilɛ riey nhial mi gɔaa ba ma rkɔɔth thi̱n. Ɛ kä riath ni pɛn ni kɛn ciɛŋ. Riath da̱ŋ wäl bäkɛl ti pɛn dhɔr ti run da̱ŋ wäl kɛl kärɔa. Kuɛn nɛ ɣöö kuanɛ la dependent kɛ 2011. Cɛ tɛ riath wäl bäkɛl i̱ pɛn. Ti na li̱w rɛydiɛn kɛnɛ i̱ li̱w rɛy riath ni kuɛn kɛ kɛ nɛy da̱ŋ di. Dee yɛn ŋa̱c bä ɣöö dhɔr ɛmɔ. Yio̱w kɛ diaal in kɔn in kulɛ ni ɣɔw ɛ kɛn kɔak ɛna tɔ ti kɔn in wa na nä. Ca kɔn jiö cäŋ ɛ dho̱l mi ruac. Cɛ wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bakɔ yɛ thuk kä militia ni kun kɔn tin kual cɔl i̱ kuam kua wur mɛ cɔl i̱ Marial Gatluak cɔl i̱ militia kɛn yɛn militia ni. Ku cieŋ ya ciöt kun mɛn cɛn ɛ gat mi tekɛ social media. Cɛ wee Pul Jaŋ bakɔ use, bakɔ plan use, bakɔ plan use, ciöt kun diaal ya kuɛn. Cɛ wee bikɛ ko̱r wä tɛr mɛni Johnson wä lɔm bikɛ ko̱r wä tɛr biarä wä nä bikɛ wä thuɔ̱k ja̱ŋ wä thuɔ̱k. Ɛ jɛn i̱ dee diɛn ca ŋi̱i̱c ɛ ɣär wan nä dee in bikɛ bä gaŋ. Ŋut ɛ ci kɔn ɛ niŋ kɔn jiaal ɛ ni̱l ni kɔn ni kulɛ te kui̱ ɛ wä Joŋley. Köön inan lät ɣä kumɛ. Cuɔthɛ ni ta̱a̱ riek ala Nil kɛ ɣöö ɛn South Sudan kämɛ ji̱ ala Nil raar. Lakin kɛ ram mi ci ben kɔam kuäärä go̱rɛ ɣöö bɛ kɔn cuɔth kɔn ji̱ ala Nil. Bɛ thim bɛ ta̱a̱ riek mi ji̱ di̱t bɛ tuɔɔk. Lakin ci yɛn ɛ ŋäc. Tɛr yɛn ɛ ko̱r wäni yɛn baaŋ, wäni yɛn baaŋ. Nɛy di kɔn ni kueth kɛ Gat Macar Nuɔ̱ɔ̱ri. Män kɛnɛ dhɔɔl kɛ gaat ti tiɛni ti la ŋuɛni. Kɛ nɛy diaal in kɔn la ruac thilɛ ŋäric rɛydun kɛ yɛn nyieekä. Kɛ tha̱a̱ŋdun kɛ gaat ga̱a̱nkä, tha̱a̱ŋdun kɛ gaat nyietkä. Kɛ ɣöö ɣän ɛ ɣän cieŋ mi di̱i̱t. Kɛ 2026 ɛmɛ ta̱a̱ kɛ 65. Mi lɔ nɔɔr wɛdi. Gua̱a̱th ɛ piɛth thi̱n nyin kɛ diaal tiɛɛdɛ kɛ. Tin cä bar bä kɛ rɔɔdä tiɛɛdɛ kɛ, tin cä ben ji̱ nhiam tiɛɛdɛ kɛ. Ɛ ɣöö ɛ tëk indiɛn gɔaa mëë wal kiɛ tëk ɛ täämɛ. La wa̱i̱ ɛ guic gɔaa ni tëk ɛ wal. Canɛ thi puɔ̱i mi di̱i̱t mi cɔal i̱ ɣöö Riɛk Macar cäŋ lo̱k i̱ party dɛ, lo̱k ɣöö cɔal ɛ IO, lo̱k ɣöö bi na ko̱tɛr ba wee IO bi ba, Doctor Riɛk Macar bi ba, mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ji̱ la bäl ɛ namɔ. Bäl ɛ ko̱o̱m mi di̱i̱t mi ci party dɛ mi ci ɛ lo̱k ma nɛy di kɔn tin guɔ̱r kɛ jɛ. Ciɛ ji̱n support ɛ, thilɛ ji̱ luäŋ kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn in kual a lɛ support ɛ kɛn i̱ bikɛ wä kueth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m bi jiäkni kɛ. Bi lɛ jiɛɛn ba kueth i̱ jiɛɛn wur mi duŋ di̱i̱t mi la wutdan, wur mi di̱i̱t mi la diee nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä canɛ rɔ nɔŋ kääth, canɛ nɔŋ lam kɛ thuk kɔn. Riɛkdan cɛ bi thuɔ̱k. Kä nɛy ti kɔn ruac bɛ ciɛ mani kɛnɛ piny. Kɔn nɛy ti diaal ti ram mi thil ciɛ mani piny. Ya nya yaŋ malɛ. Mɛri yɛn malɛ. Nya cɔm ciɛ da̱a̱ tut ciɛ gärgär. Teresa malɛ. Kä nɛy diaal in kɔn thil ram mi thil ciɛ man ti a cäŋ ciɛ man i̱ kiɛn diaal kɛn thi̱n. Ciek ɛmɛ ni ciɛ maari cäŋä, ciek ɛmɛ ni ciɛ mɔɔri cäŋä, te gaat kui̱ cäŋ, ta̱a̱ gaat bäŋ kui̱ mɔ. Ɛ lui̱k kä gaat in kɔn la gaat nuɔɔrä. Te nɛy ti ca bi̱o̱wkiɛn ca kɛ woc ɛ kɛn kɛ thokdiɛn. Nhök nhɔakɛ ji̱ la bi mɛ woc ni ji̱n ɛ bi ɛ yuɔr dɔɔr. Kɛ ɣöö kɔn te nɛy kɔɔr panan ni ci mi la ki̱t kɛ gɔw kɛ lo̱ŋ yɛ mi te nya juɔk. Te mama Yutɔn. Te kɔaŋ duɔth. Kɛ dhɔl in tiɛn niŋ kɔn min ki̱t kɛ gɔw kɛ. Kɛt kɛ di gɔw ɛmɔ dhɔl in kɔn in pa jiɛn kɛt kɛ di gɔw. Solomon Gatdet. Ɛ kɔn ni yɛn panan ni cuɔr lɛ mat kä politic. Kɛ ɣöö yɛn te yɛn kɛ lan mi di̱i̱t kɛ ɣöö ɛn panan ɛ risalɛ. Kä nɛy ti kɔn tin ba di̱i̱t ba liŋ ɛ kɛn. Bi riet ti kɔn in go̱o̱ri di̱t bä lat ɛ ji̱n bikɛ la rɛy diɛɛt. Mi wi̱i̱ kɔ la rɛy diɛɛt ba kɛ bɛ liŋ kɛ rɛy diɛɛt. Bi raar a moc mi nhɔk rɛydɛ. Cuɔr a lät kun wi̱c. Nɛy dee tuɔk kɛ social media ɛn tämɛ cikɛ thiɛl, cikɛ bath. Komi dan tuɔk jɛ lam a gɔaa, cɛ lɛ ben tämɛ cɛ lɛ ben a gɔaa kuethä. Cɛ lɛ ben a gɔaa mi lat kɛ ni ti ca go̱o̱r thi̱n kä wa cɔalɛ i̱ social media tawasal ijtimai. Mɔ lɔ ni ɣöö mi man ni nɛy diaal. Bi nɛy diaal bikɛ rɛ kɛɛl, bi nɛy diaal ba rɛ jiɛth thia̱k ci mɛ jɛ kɔrɔ. Canɛ ba naŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ duɔ̱ɔ̱p mi göl. Cɛ kulɛ cieen gatdä dan lät social media kiɛ Facebook. Cɛ kulɛ cie kuɛy lat kɛ ɣöö nɛ ba Riek Machar mi kueth rɛydɛ. Ɣän dee Riek Machar support kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r. Mi lo̱k ɣä party dee kɛ ɣöö ɣän lapä raan a i̱ ɣöö mëëdan. Täämɛ ruac mi ŋuɔ̱t a thilɛ ŋä kui̱. Ka i̱ lar ɛ ɣöö lapä raan a i̱ ɣöö lakin ɛ ɣän supporter kä mi näk nuɔ̱ɔ̱ri. Mi bi mi lot ni nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛ ɛnɛ mɛ puc jɔc yɛ ti run ɛ cie mi lot ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ba wen nɛ ciek ɛ ɣöö mi ya moc ku ba mi thiäŋ kɛ pi̱w i̱ bi wen nɛ kɛ pi̱w rɛ rɔ col kɛ kä kɛn buɔy kɛ. Bi wen nɛ mɛ mi ca̱r kä dɔ̱ŋ ca i̱ jiö mi bo̱r. Bi wen nɛ mɛ mi lual kä dɔ̱ŋ ca i̱ jiö mi tɔ̱c. Ɣän mɛ dan dapä raan ɣa̱c ɣöö mɛ te na kä Egypt. Ta̱a̱ kä Egypt ɛ ɣän kuäär män ɣa̱c ɣöö mɛ dan. Kɛ ɣöö ɛn ko̱r 2013 jiäŋ ta̱a̱ Egypt yɔ bi ni wal. Sipta ba bɛ lɛl ta̱a̱ kä Egypt. Cɛ lät kä sipta bä. Ɣän identify kɛ ɣöö ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Cakɔ ben lɛ nɛy ɛ lat jɛ kɛ kui̱. Ca däk kä wilaya ni diaal ca Ala Nil kɛɛliw ca moc. Bɛ nɛɛkɛ wä nööŋ. Bar Gazal nɔkɛ ji̱ Equatoria. Iklim dan diɔk kɛn ti lat kɛ sipta kä Egypt. Ca ɣɔw ŋa̱c bä ɣöö ŋa̱ni yuɔr kä ŋa̱ni kän yuɔr. Tɛn ni go̱r ɣöö dee na yuɔr kɛ wecdɛ. Kɛ nɛy ti ca wecdɛ go̱r. Mëë ben jakä bärɛ yuɔth jɔw kä IO. Kakɛ jiɔp bä wä party diɛn kɛ ɣän mɛ dan la ran an kɛ ca bi mɛ nɛ jɛn kä Egypt mɛ jɛn kä Khartoum thilɛ ŋa party. Ta̱a̱ duel Kuɔth la wa̱a̱ mi naŋ kɛ mi wä na kä muɔtamar in lat kɛ kɛ män jɛ lam ni wä na thi̱n kä mi yɔal kä Sadaka wä na thi̱n kä gab ta Shahid Zubair Mohammed Saha wä na thi̱n wä na wä ni diɛn ŋu wa lɛlä la wa̱a̱ kɛ kɔr. Cik i̱ cɔal i̱ Nyan ɛ Ciek. Nyan ɛ Ciek te nɛy ti ŋuan ni ba ŋa̱c Nyan ɛ Ciek nyɔm i̱ bo̱r. Mi ca cal i̱ cäŋ. Nyɛ ja̱a̱n i̱ buɔɔr. Ɛ raan muɔ̱t tämɛ la jäl, la jäl a kɔɔr lɛ nɛy a jäl kɛl i̱ mäthdä. Mɛ yɛ ben cuɔ ben cu nɛy SPLM cuɔ ben kɛ wä ni kä Egypt cuɔ wä rɛydɛ. Kɛ ɣöö mëë dan dual na kä. Mëë cä wä rɛydɛ ci mäni mëë ci ca dun dee ŋuɔ. Mäni mëë ci South Sudan cɛ dependent ci nɛy bi lat kä Egypt jɛ bä raar ca dhɔr cɛ gɔaa. Ca na bä ni 2013 cakɔ IO bä puɔm. IO dee nɛy ni ŋuan kä wä thi̱n dual na bä ba na yɛn safari. Cu nɛy ɛ jɔɔc. Ala bä kuäär mään. Cieŋ dan ɛ ci ɣɔw tekɛ mal 2016 ɛ bek ɛ na rɛy. Mal ɛ dan ɛ ba ben thany ɛ bi ko̱r ɛ kulɛ wä rom kä J1. Ɛ kɔn nɛy dee kɔn ɛ moc nɛy kɛ thak bɛ̈l kä Egypt ɛ cakɛ muɔtamar mi di̱i̱t ci nɛy lɛl. Te Gargai thi̱n, Doctor Riek te thi̱n, te Lol te thi̱n, te Wur Jäŋ ɛmɛ danɛ ci wä te thi̱n. Kɛn di̱t IO diaal kua̱r di̱t kɛn diaal. Te Thok Cany te thi̱n. Kɛ kɛn amni ni te kɔn ɛ lɛt. Te Wany Apaar te thi̱n bä. Gat Nyumaar, gat man ca̱a̱dä. Mëë ci na wä rɛy. Ci ko̱r wä tuɔɔk, mëë ci ko̱r wä tuɔɔk. Ca wen ɛ nɛn ko̱r ɛmɔ i̱ ca Doctor Riek i̱ ca dee nä Thok Cany kɛnɛ wun cɔl i̱, kɛnɛ wun Rial Riek Ga̱a̱y, kɛ wun cɔl i̱ Taban Dɛɛŋ. I̱ kɛ ŋa̱t diɛn. Ci lo̱r ɔ mathin nyu lo̱l wä duɔth kɛ garɛ kɛ. Ɛ wanɛ mi ci na wee duɔl na kä IO. Ba bä lan ni jɛ. Ciekɛ mɛ ya den na. Ɛ Riek Ga̱a̱y. Ta̱a̱ ɣöö Riek Ga̱a̱y. Riek Ga̱a̱y ɛ walɛ mɛ. Ca kɔŋ ŋɔr ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ ɣöö Nyadaw Puɔl. Ci ji̱ IO jiök gari, yɛn mi cia thi agenda, kuɛ päl ɛ lɔr. Ci mi ŋun mi jɔany jɛ kɛ ɣöö agenda wun cɛ cua lɔw. Cɛ cua Thok Cany cɛ jiök Thok dämaar. Kɛ ɣän cä yɛ lar käl pi̱i̱ däm ba thi̱n mi nan. Gatdök thilɛ dee. Doctor Riek Ga̱a̱y thilɛ dee. Nyadaw Puɔl thilɛ dee. Min dee wä näk ni Riek. Ma carɛ kɛnɛ leŋu. Mi canɛ thɛ agenda siasa, ci ma agenda bi na duŋ lɔkä. Mi lɛl kɛ dirɛ, mi lat kɛ min cɔal i̱ zikra duŋ 2013 ɛ ca na nä la lɛl kɛ pay wä rɛw. Mi ca wee lat kɛ thuɔɔr kä nɛy ti kɔn ci li̱w ba nööni ti ga̱a̱c ba kueŋ rɛy däriɛn. Ba jual dööŋ ni ba kueŋ däriɛn. Cä ŋä na duɔl jɛ kɛ jiɔ bia lony lɔr ɣän ba loc luaak Kuɔth kɛ ta̱a̱ lat bä. Ɣän ɣɛl dee duël Kuɔth. Cuɔ jiɛn cuɔ ŋä puɔth bä kɛ nɛy diath thi̱n. Nɛy dee kɛn ni kɛ ji̱ Riek Machar. Ala kɛ ɣöö mi ca wä lat kɛ siasa la tëëkɛ deal pɛ Riek Machar kɛ nɛy di guɛc kɛ la ja̱a̱ŋ Riek Machar. Cuɔ nɛy puɔth duŋ ma ci rɛ mi ci social media ben raar ɛlɔ̱ŋ nɛn tämɛ der yɛn ɛ nɛn bä. Cuɔ wee cakɛ Taban cakɛ ɔ jɔny. Ka loc kä ɣac ji̱. Cɛ jiɛn ɣac ɣöö cɛ nyuur cieen wa luaak Kuɔth. Wa community Nuɔrä. That's it. Mi lori ɣöö mi ci jiɛn gua̱thni tɔ̱rɔ. Ɛn thiathɛ mëë ci ba̱ny piny ɛ ci lo̱k. Cu rɔ moc gua̱a̱rdiɛn kɛ wi̱n rɔ moc gua̱a̱rdiɛn. Bi thiathɛ mi leny ɛn thiathɛ mëë ci ba̱ny piny biɛ wä jiɛ. Ka rɔ moc gua̱a̱rdiɛn cuɔ nyuur ciendä. Wa wä luaak Kuɔth. Ta̱a̱ kɛl ɛ Nuɔrä community. Cuɔ wu wee cɛ wä na wä ja̱a̱n ɛŋu. Kamɛr wä mi ta̱a̱ kɛ mi yɛ wä kä Juba kɛ wä wek ɛ na naŋ kɛ ni muɔr rɛy tɛr la John Kanduŋ. Cä wä Juba kɛ 2017 ɛ bi kulɛ ben ŋä Canada. Thilɛ muktab mi cä wä thi̱n, ram ɛ cä wä guilɛ muktab dɛ ɛ jɛr yɛ ga̱a̱c kɛnɛ Nyadaw Kuɔl. Kɛ kamda kɛ ciɛ maari kɔnɛ kɛ. Kɔnɛ gar maari thok ca cuɔk rɔm gua̱a̱th bikɛ kä. Kɛ ɣän bä ni mëë ta̱a̱ Katum ciɛ ɣän cieŋ mi la jɛ rɛy maktabni. Ɣöö la la̱tdä kɛ tëëdä. Ba ŋäc ɛ nɛy diaal ɛ kɔn i̱ tek Katum. Ca yi kuany ji̱n ma päth riɛk ni ji̱, ca yi kuany ji̱n ŋu riɛk ni ji̱ kɛ ɣän ro̱ŋä kɛ latdä latdä. Kä kɛ nɛy ti diaal te mëë la ɣɔaarɛ kɛ dɔ̱ŋ la diɛw wä ni ɣöö nɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ yio̱o̱kiɛn ti cä cam. Ɔ, ma ley dɔ̱ŋ dee raan garga̱a̱y. Wä garga̱a̱y mëëdan mi yɛ ben kä Egypt la ben nɛ yɛ bɛ moc kɛ yio̱o̱k mi ca wä kä jɛ. Lakin Nyadaw Puɔl ɛ nyaadä. Cä wä Boor ka wä cieen, cä wä ciendɛ. Ka yio̱o̱kɛ ka kɛ jiɛ. Cä wä Jubɛ, cä wä muktabädɛ ka yio̱o̱kɛ ka kɛ jiɛ. Kɛ ɣöö ka̱n thiec. Lakin ɛn in dee ɣɔr raan cɛ dee ɣöö cɛ ŋä moc duɔ̱ɔ̱r bä raan ɣɔr kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn raandä. Mi tɛɛkɛ mi latkɛ mi ciɛ yaŋ jɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ nɛy dee kɔn la ruac tekɛ marasinkiɛn te thi̱n. Tekɛ nyieekiɛn lät kɛɛl kɛ thaparɛ kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä cakɛ kɛk. Ɛn marath bɛ wa̱a̱ Nyadaw la nɛy a gak thi̱n. Cäŋ ɛ däk nɛy piny kä mi la cɔal i̱ Zamalek. Ɛn cakɛ jiön ɛnɛ mi gat wä ma̱a̱ i̱ thil kä mi ɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Taban thil raan ɛ. Ɛn ɛ nɛy ti kɛ nɛɛkä. Bä jiɛɛn cuɔ ka̱c raar cuɔ wä. Ti ma nath. Cuɛ ci i̱ duɔ̱ɔ̱p lɛp cu nɛy diaal i̱ ɣöö jiɛɛn ka gaar. Cuɔ cuam big deal ɛ ŋuan i̱ wä wee na naŋ. Thil ram cä la la̱r jiɛɛn ɛ kɛ ɣöö ɣɔaar ni ciɛ maari. Kɛ ɣöö duŋ Junub ca bi la thok duël kɛl. Mi ka̱n thok wi̱i̱ liŋ ci na ruac yim ruac ɛ gaat ruac ɛ kɛ ɣöö cä thokdiɛn liŋ. Cäŋ rɔ ɣöö bia wee dɔk. Thil ram bakɔ go̱o̱r in dhɔr ɛmɛ. Nɛn jɛ wä lɔl ɔ rak bä in dhɔr nan bä ɣöö ci wäth kɛ diaal jiɛɛn bä. Ɛ ɣän ji̱n mi ci kɔŋ ti kä ɣa̱c ɣɔw lar subject in jiɛn kɛ ji̱ thi̱n. Cu lɛ wä kueth ni Riek Machar. Ji̱ wecda wut nan ɛ wut mi di̱i̱t. Mi di̱i̱t yɛn ɛ ɣöö ci raan riɛk dee jiäk kɛ ɣöö ruacɛ kɛ ciötdɛ ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ca wee duer puɔ̱nydɛ wa mi ci duer piith ɛlɔ̱ŋ nööŋ ɛ lia̱a̱. Riek Machar ɛ jäny thokdun ɛlɔ̱ŋ ɛ dee yɛ nöŋ riek. Kɛ ɣöö cäŋ mi ci ma duundɛ bi yɛn ɛ kap ɛ ɣöö duundɛ. Mi ci lät jɛn bia lar ca lar Riek Machar palɛ nɛy tin dua̱c kɛ na tin bok kɛ na kɛ chemical ni kɛ 2025 ɛ ben ni kɛ 2026 thil dhɔr mɛ ka yuat. Dɔ̱ma i̱ riey nhial. Bia wä naŋ ni jɛ ram mi nan in ca yiɛn gua̱a̱ ca yiɛn thi̱n kui̱c kɔn. Riek Machar mi yɛ kumɛ jiɛ la läth ni ciɛ mani bɛ ciek de lath i̱ bɛ ŋu lath. Ma go̱rɛ ɣä biɛ wä ciɛ nyɛ ji̱n. Man rɔ kä group mɔ kɛ ɣöö bɛ wä te group bia wä cieny a ɣöö kɛ ɣöö ɣän kɛ nɛy de la kuany kɛ tet ci ka kuany jɛn. Cä jɛ nhɔk ɛ puc ɛ ɣöö thok duël kɛl kiɛ cieŋ la family i̱ jɛn dee kuma bo̱o̱th kɛɛliw. Ciɛ jɛn gua̱a̱r ɛ bä cɛ nɛy ben jiök bä mi dan gat ma ca nɛy jiök bä kä Egypt. Kɛ mi dan ta̱a̱ thi̱n ɛn kuäär män thiec ji̱n dho̱l cɔal i̱ Thiriir Yic Thiec Jɔak kuäär youth. Gat Kuɔth Biɛl Nyaŋ la Gat Kuɔth Nyaŋ yut ɛ kuäär chapter. Kä mëëdan dual ina ɣöö nɛ mi ca i̱ liŋ ca i̱ kuany kuäär ji̱ a i̱ ɣöö ba i̱ yiɛn. Ba i̱ gony kumɛ Thiriir ɛ ji̱ Sapara. Mi ya ɣer yɛ ɣän cuɔ̱ɔ̱ŋ kuany ta̱a̱n i̱ jɔ̱ɔ̱r ka i̱ bɛ lo̱c cuɔ wä thi̱n. Kɛ ɣöö duun kɛ ɣöö mi pa̱a̱r kɛn na thi̱n ram mi kä raan a li̱w. Kä 2013. Mëë cikɛ ben kɛ mal 2013 ɛ cikɛ ben 16 ɛ bɛ kɛ mëë cakɔ duɔl kɛ. Cuɔ nɛy la̱r riet mi cuɛ lɔcdä woc. Cuɔ i̱ mat kɛ riet ɛ cal bɛ nyɔn nööŋ kä agenda ni. Kɛ ɣöö ca nɛ jiök i̱ kumɛ cɛ rɔ go̱ŋ nɛ ɣöö kumɛ bäth thok duël kɛl kɛ ɣöö kɛ kɔn lɔŋ. Te kumɛ. Cä thiec gat ma ca riɛ jiön nɛ Victoria kä kumɛ cɛ rɔ gäŋ nɛ mɔ. Kä lɔw wä ti both kɛ naatɛ kä kini ku thiec kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kä lɔw wä ti jiök rɔ ni. Kɛ ci nɛy te rɛy lɔk te nɛy kä Masir. Cä jiöni nan jɔc jɛ puc ɛ ɣöö kɔn gɔ̱a̱k ni thok nyaŋ ɣöö bakɔ camɛ nyaŋ. Tämɛ ci nyaŋ lɛc kɛ töl. Ɛn jɛn cia bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ kɛn kua̱r ni bo̱o̱th kɛ a ɣöö kä Egypt bä kɛ lɔw. Cuɛ ŋä la riɛn mi gɔaa ŋa̱r waŋ cuɛ ŋä jiöni nɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ dämaar bä kui̱ gan wäär. Cuɛ wen nɛ cɛ wee nyaŋ kä lec kɛ töl lec ka̱n ithin. Cu nɛ gɔaa. Cäŋ i̱ ko̱r rom kä Jubɛ cu lɔcdä jiääk cuɛ ciɛ cä riet mi ci na wä naŋ nyaŋ ɛ latdä ci lec kɛ töl cɛ kulɛ ciɛ te lec kɛ ni thin ɛ puc. Cuɛ na wä nä kä jay wan. A ɣän ji̱ wecda mi can Riek Machar mi ciɛ lo̱k kä politic dɛ. Pälä ni kɛɛliw mɔni politic dɛ. Lo̱ŋ rɔ thi̱n woc rɔ thi̱n cu ciötdu lɛ yar. Cu rɔ lɛ moc tɛɛr kɛ na. Kä ɣöö nhɔk Riek Machar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ banɛ nɔŋ kɛ lat banɛ cuuc. Cäŋ but ruac bä. I̱ lo̱k Riek Machar thil mi woc ɛ kɛ Riek Machar ŋot ɛ mi ca bi ɛ dɛ wä mi rep bä rɔɔdɛ. Mual diaal malɛ. Wä siasa dɛ kɛ mi di̱t dɛ. Wä pa̱a̱t dɛ kɛ mi di̱t dɛ kɛ ɣöö ɛ duundɛ. Ɛn la yɛn a nɛn mi ya ko̱t tɛt lar ɛ ba wee ɣa̱c ɣöö bi̱i̱ ba Doctor Riek bi̱i̱ ba. Ci kɛ Riek kɛ ɣöö Riek ja wi̱nidiɛn. Bi thaak ni ku diaal bikɛ man thuk kɛ ɣöö kueth ni ji̱n baaŋ mi bɛ yi moc heart attack. Cɛ kɔn tɔmɔ ta̱a̱ kɛ duun Riek Machar cɛ la juey mi di̱i̱t mi tim nɛy ni yɛ bä kɔn nɛy ri ɣɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci duɔl lo̱o̱ lo̱ŋ jɛn heart attack in di̱i̱t cäŋ kɛl dee ti kui̱ ni ɣöö ci muɔ̱ɔ̱n bä. Ɛ ɣän ɛnɛ mi ci Riek Machar mi ci ɛ lo̱l lo̱o̱ kɛɛl kɛ nɛɛkɛ diaal. Cu lɛ but jɔɔdɛ. Kä social media dee kuɛn kɛ rɛw diɔ̱k kɛ nɛy ti kɔn tin ci ta̱a̱ nɛ Riɛk Macar. Kuakɔ ji̱ support kɛ ɣöö nɛ mi jiäk jiäk gat guur ɣöö nɛ in dämuɔɔr ɛmɔ thilɛ jɛ luɔt. Mäni ji̱n thilɛ ji̱ luɔt. Bia kɛ näm män ni kɔn män. It's okay, thilɛ riɛk. Bia man pɛlɛ anä kɔn na ruɔt ya anä kɔn dɔŋ ya anä kɔn män. A laŋ kɛn ma ya ciek na thi̱n. Cien te gatdä mɛ ya kap ɛ ca lɛ wä luɔn ni kä tiɛɛr go̱o̱l. Nakä yɛ kɛ laŋ kɛn cieŋ. Gaat ka jälɛ pa̱a̱c pa̱a̱cni. Ɛ ciek mɛ ŋuɔ̱t mi go̱o̱r yɛn ɛ bia na. Ciek mi la ta̱a̱c dɔl ɛ ciek mɛ go̱o̱r yɛn ɛ bia na. Kä cia kɛ nɔŋ ruɔdi. A duaŋdiɛn ŋun bia na kä cia kɛ na. Cikɛ thuɔɔk. Dee ra ɣöö dɔ̱ŋ ken yɛn man paliani ni ɣöö rɛy lɔɔkä bɛ thilɛ man paliani ɣöö thilɛ i̱ la piɛth man paliani. La piɛth kɛ ji̱ rɛ̈ɛ̈k ni ji̱ rɛy cieŋ thilɛ kɛ man paliani tin ŋän ɛn det. Kɛnɛ ɣɔ̱k. Ɛ ɣän ɛ lo̱wdan kɛ gat Macar cɛ nyin kɔn di ŋuan cɛ kɛ yar. Ɛ community dan moc kɛ lam. Kɛ bä gat mä la gat Riɛk Macar bä raar bä kuɛth ni jɛ tiɛp. Bä gat mä la gat nyaadɛ kiɛ gat döör bä raar bä kuɛth ni jɛ tiɛp. Bä gat mä la gat nyiman. Gat däman. Thilɛ guɔ̱r ba ka̱m yɛ yɛn nɛy ti kɔn kuɛth. Thilɛ guɔ̱r yɛn kɛl. Kä cäŋ ci wä ka̱n Jubɛ bän tämɛ ca i̱ dee wä ŋi̱i̱c bä. Man nyiee gɔn ɛn a thok diɛɛt malɛ. Mi lɔ ni ɣöö nɛ kuar lɔ thär kɛ ŋu. Kä gat Macar jakä duŋdɛ rɔ̱ŋ a thi̱n. A te thi̱n wet thi̱n mäni nɛy mäni guay tɔ thi̱n ɛ nɛɛkɛ ŋut kɛ mi wäkɛ. Tɛ̈r kɛ ko̱r ti kä social media. Ciɛ kɛ nɛn ɣän yakɛ ta̱r kɛ tämɛ go̱rɛ kɛ duɔ̱p diɛɛr. Nyan Dɔw ɛ thi̱n, Nyan Lel ɛ thi̱n, Dɛŋ Tuaŋ ɛ thi̱n, Galuk ɛ thi̱n, Luni Cal ɛ Cieŋ Nɔ ɛ thi̱n, Ma Cäk ɛ thi̱n, la Cieŋ Kuɔth in dhan. Canɛ ruɔt ku nɛn i̱ cieŋ ɛ la puɔl bi raan humanitarian. Mëë ci BBC bɛ moc kɛ interview canɛ ŋa̱c bä ɣöö tɛ käris. Bi pali kɔn a kui̱ community dan kɔ banɛ guiy ni riŋ di kɔn te gat Macar. Käri cikɛ lat gat Macar, gat Macar ya yɛn. Kuanɛ päl ɛ ɣöö nɛ kumɛ dee jɛ ciɛ mani bɛ la̱th thi̱n ka ni tämɛ kumɛ dee ja wunɛ. Mi ji̱ ram mi lo̱o̱ Riek Macar dee lar ɛ ɣöö jɛ kuɛn nɛn kɛ mi nan ciɛ mani dee la rɛy kani. Cu lɛ buth thi̱n. Kɛ mi kɛ nɛy ti la rɛy, kɛ nɛy ti kɔn la rɛy bä ti ya yɛn jɛ kɛn dämɛ cikɛ ciɛ mani. Kɔn a raan thi̱n kɔn ji̱ yöt la ji̱ gawär. Ji̱ käny a na rɛydiɛn. Dɔ̱ŋ dee kui̱ ni dho̱l nan la raan generation, raan generator nan. Dɔ̱ŋ jɛn dee kui̱ yɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi dho̱l bän tiɛ walɛ dho̱l nikä. Lakin kɛ thut duel i̱ kɔn diaal ka thi̱n. Ka kä thi̱ji̱n nɛy dam bä däk. Nɛ kɔn diaal thi̱n. Mi ca wee go̱r kɛ ni ɣöö ni nɛ ciɛ man nɛ la kumɛ kä. A ɣän ni nɛ dee kä cuɔ thuɔrɛ kɛn diaal mi go̱r kɛ ni ɣöö dakä ni yɛn dit a ca go̱r ruath kɛ ni nɛy den guɛykɛ. Bi raan tekä ɣa̱c ɣöö run wee wä jiɛɛn bɛ wä kuëth ɣa̱c ɣöö. Ca rɔm ɛ ɣa̱c ɣöö. Ca moc telephone ɛ ɣa̱c ɣöö. Ca moc thabuny ɛ ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö mi muɔc ji̱ yio̱w ji̱ raar, muɔc ji̱ yio̱w ti kä movement. Ca yi moc kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydu nhɔakä ni ji̱ muɔc kɛ ni movement puɔ̱nydɛ. Ba kam ji̱ mi ciɛ wä thok run ci rɔ wɛl. Aŋot kän puɔ̱nydu ni kööt. Bi wee a puakä pi̱i̱ a ji̱. Aŋot pi̱i̱ a i̱ ɣöö ni puɔ̱nydu. Ya cɛ cikɛ gɔw kɛ kɔn. Advice kamɛ yɛ ɣöö nɛ yɛn gaat la gaat kɔ pal ni kuëth. Malɛ, mal mi gɔaa gua̱n nyɛ pal. Mal mi gɔaa, yɛn thi̱n mal yɛn. Pal ni kuëth kä ɣöö nɛ bi naar kuëth. Kɔn tämɛ car ro̱ŋ thi̱n. Kɛn thuk duël i̱ kɔn diaal nakä rɔ kɛ rɔ. Kä la nɛn yɛn a bä ɣöö nɛ mi yɛ dee ram dhɔaaridiɛn mi ci wä ben raar bä ruac i̱ Lɔw bä la ɣɔaar Lɔw bä. Kɛ ɣöö ni kɔn thiac diet kɔ ɛ kä kueth kɔn Lɔw ti maar kɛ kɛ. Ji̱n thok duëëlun tɛkɛ nɛy ti thiac diet bä. Ɛ kɛ riet nan i̱ cɔal i̱ jiö yɛn Marial Gatluak i̱ Malaysia. Kä wi̱i̱ naath i̱ kɛ ɣöö ca kööbɛ ca dee ba̱ny thɔr ga̱a̱ŋ. Wä cuɔl ca kuany maran kööbɛ. Jiö yɛ ɣöö thil ram bi jiɛɛn ɛ bi wä dɔk mi bi yɛ ba̱ny rɛy lɔɔkä mi nan. Go̱o̱nɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi bi ben kɛ mal kɛ ɣöö banɛ te kuay. Kɛ ɣöö thil ram mi nhɔk jɛ ɣöö bi naar ɛnä. Nɛy tin di̱t diaal tin cɛ cop gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n thil ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö dee na li̱w. Ɛn in tɛɛr kɛ kuec kɛ jɛ lɛŋu. Min go̱o̱r kɛ kumɛ ɛ wɛɛkɛ nööŋ wɛɛkɛ go̱o̱r ni kä Bentiu bɛ kɛ wä jɛn ɛ duuk ɛ bikɛ ben bɛ kɛ wä naŋ rɛy lɔɔkä. Ɛŋu go̱o̱r kɛ kɛnɛ kä ŋua̱ckɛ rɛy lɔɔkä kɛnɛ. Ciemɛ ya Makal Kuɔl naŋ ŋua̱c rɛy lɔɔkä mɛ ŋu wɛɛ go̱o̱r rɛy lɔɔkä ŋu dee leŋ ŋua̱c dee mi ya naŋ. Kuääri Salva Kiir zatu nani ku naan lunyɛ leŋ ŋu go̱o̱rä kä Lɔw. Yɛn nɛy ti kɔn tin ciaarä göl gekädɛ. La yɛn a thiec ŋu go̱o̱rä i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. County ni Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn tin te kui̱ ɛmɛ. Tin te kui̱dan kɔn ji̱ lat jɔɔr. Kä Ji̱gäny kä Lɔw kä Pangak. Ɛŋu go̱o̱rä thi̱n ɔ? Mi dan ka̱ny na raar mëë näk na rɔ kɛ jalaap go̱o̱r kɔn i̱ mun. Ɛ ɣöö ca kɔn bi cɔl i̱ därja taltɛ. A tämɛ mäni mɛn dee naan i̱ thuk bän tämɛ ɛ ɣöö nɛ cɛ te ram mi ci rɔ bä nyɔk guäl gua̱a̱th jalaap. Mi jɛn bä yɛn bia bä te pinydä. Kä jɛn ɛ kun na lät jɛn ɛ kuan lɛ lo̱m ɛ kuan lɛ tɛr kɛ jalaap i̱ ca lar ɛ ka̱ŋ jiɛ jiɛ. Ni tɛr kɛ jalaap ɛ jɛn ɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Lo̱k ni ɣöö jɛn i̱ bɛ la kuäär nath. Mäni in tääm bä ram mi jɛn i̱ bä la kuothdun i̱ bia pal i̱ ɣä tɛn nɛy ti ca dee luäŋ kɛ pal. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn subject ɛ jiɛn kɔn ɛ jalaap. Ciɛ jɛn ɛ bo̱o̱t kɛ ɣä ɣöö nɛ bä guɛɛt ɛ yuɔt kä bä wa̱a̱ kuany ciɛ jɛn. Ɛn ɛ ciek ɛ yɛn gaat ɛ lɔɔkä ti ruac. Gɔwni tin cɛ miŋ ɛ täämɛ. Tin lät bä. Kukɛ te duɔli kɛ ŋäc kɔn ɛn duɔl parliament mi ya duɔl thany ba dhɔr ɛmɛ ba wä bä. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛ mi cɔal i̱ Dimokrati cɛ jɛn ɛ nak ɛ Yecu mi ca mat ɛ nɛy ti ŋuan. Ɛ ɣöö puc jɛn nɔmɔ ba wä la̱t kä, ba wä la̱t kä Kööbä, ba wä la̱t kä Wulaŋ, ba wä la̱t kä Nathɛr, ba wä la̱t kä Lɔŋ Cuk. Ti diaal te ba la̱t kä Wa̱a̱t mi ci ŋuan nɛy ni ci bo̱o̱t inɔ. Ɛ cäŋ ɛ gat wäät cäŋ lo̱w ɛ jɛ thi gua̱a̱m bɛ wä thi̱n bɛ man rɔ jɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö Dimokrati ba wee kap tet kun nhial. Lakin yɛn nɛy ti kɔn in kuɛ̈l bä ruac. Ci ruac yɛn ciɛ kɛ samak. Kɛ jalabä jɛn i̱ plan bi kalam zey samak. Ni jɛ ɣöö ruac na yiëk ɛ samak ɣöö rɛy puɔ̱nydɛ jɛn tɛn i̱ piny yiëër. Ɛn i̱ la bɛ jɛ raar ɛ bal ɛ bɛn kä bɛ buɔy jɛn kui̱ ɛ ŋɔaani kɛ ɣöö jɛn dee yut ti piny pi̱i̱ni. Ɛn jɛn ɛ ciek ɛ yɛn gaat ɛn kɔn. Ti ruac ɛ ɣän ruac yɛn kä Wa̱a̱t. Ɛn ruac yɛn ɛ ti ba yɛ käp ɛ kɛn kä ba yɛ nöŋ laanɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛnɛ ci nyin kä cikɛ cuɔ̱ŋ ɛ wanɛ mɛ. Bia liŋ kä wäl bi ɣöö jɛn ɣän. Na yɛ ɣöö cia lat ɛ ta̱a̱ dɔr ɣöö thilɛ cieŋ bakɛ päl thilɛ ŋu. Ɛ nanɛ. Ɛn balɛ lo̱r mi gua̱a̱ny yɔw te mal mi naath ɛ tekä. Kɛ mi mal te wanɛ thil ram mi lɛ wä go̱o̱ri ŋa̱a̱n lakin kä män in kɔn in bia nä cä bi te rɛydiɛn ko̱n nanɛ cia bi jiɛ. Kä yio̱o̱kun bä cikɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee raan kɔp bɛ raan bɛ nän raar. Ɛ ɣän ɛnɛ mi ci buɔth yɛn na. Kä ɣa̱c ɣöö kä jɛ tɛ̈ mi ci moc kuän. Cam bitdä a Kuoth Nhial puɔth yɛ. Kɛ yɛ ner yɛ nɛy ti pay ben ner ɛ ji̱ Nyajulɛ malɛ mal mi gɔaa. Elizabeth malɛ Panam mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa läŋ di ja̱ŋ go̱o̱r malɛ. An ku tekɛ mal ci ma i̱ dä wek kɛ mi li̱wɛ. Thank you.